Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun, SEI, Maria do Rosário Fátima Correia, asina nota entendimentu ho grupu benefisiáriu munisípiu 12, kona-ba apoiu fundu ba grupu benefisiáriu sira iha tinan 2022. Serimónia asina akordu ida-ne'e hala'o iha salaun SEI Caicoli, Dili, kinta-feira loron 26 fulan Maiu tinan ne'e, ho objetivu atu hakbiit feto iha área ekonomia no haforsa partisipasaun feto nian iha polítika. Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun, SEI, Maria do Rosário Fátima Correia, iha nia entrevista hateten, iha tinan 2019, SEI entrega ona fundu transferénsia públika ne'ebé mak uza mekanizmu rotativu hodi apoiu ba grupu benefisiáriu feto sira iha área rurál, atu hasa'e ekonomia feto liuhusi atividade negósiu. Totál suku ba iha tinan ida-ne'e hamutuk 72 sukus, i ho 2021 nian, ita totál hamutuk 104 sukus mak hetan ona benefisiáriu orsamentu rotativa ne'ebé maka atribui husi subvensaun públika. I orsamentu refere sei mai ho rotativa. I klaru, hanesan uluk governu anteriór mai, fó hanesan ohin ha'u hatete, husi ha'u-nia intervensaun katak mai fó de'it ba suku, depois la iha ona bafar rotativu, mas oitavu governu mai ho pensamentu, hakarak orsamentu refere, mai ho pensamentu rotativa, katak iha grupu benefisiáriu sira ne'ebé maka hetan ona, sira hetan ona osan oan, entaun osan ida-ne'e sei fó fali ba iha grupu benefisiáriu sira mak seidauk hetan oportunidade. Totál suku ba iha tinan ida-ne'e hamutuk suku 72, no iha tinan 2021 hamutuk suku 104 mak sai benefisiáriu ba orsamentu rotativa ne'ebé mak atribui husi subvensaun públiku. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.